Тэһэллэрин көрөн баран мин хотордоҕум дьэ. Оны хаты кыһыйбытым. Ол иһин дьиэбэр дьартынар буолбутум. Ол оннук саҕалаабытым. Ону семьям иһэ барыта миин поддержкалыыр этэ. Билигин буоллаан токуйдаан көрөххө Хардаана 5 сылынан. Холобура, успех биэһэн бырыһана эн тугу баҕараргын булуохтааххын, бэйэҕин булуохтааххын. Бу направлениеҕа мин үлэлиэхпин баҕарабын, бу манан дьарыктаныахпын баҕарабын, бу манна мин маны ситиһиэхпин баҕарабын диэн. Үтүө күннэн күндү Олох эргиирин канал көрөөччүлэрэ, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Сардана Трофимова. Россияҕа 5 төгүллээх марафон сүүрүүтүгэр кыайыылааҕа, чемпионка. Сардана, бүгүн кэпсэтиигэ мин ыҥырыыбын ылан кэлбиккэр махтанабын уонна кэпсэтиибитин саҕалыахха. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дана, бу дойдуга эн ханна, ханнык сиргэ төрөөн киһи буолан кэлбиккиний? Мин бэйэм Үһээ Бүлүү Тамалыкаантан сылдьабын, төрүттээхпин. А так Уус Майаҕа Солнечныйга төрөөппүт, балтыбын кытта, Игирэ маҥарын кытта. Вот ол кэнниттэн кыра сылдьан Тамалакааҥҥа көһөн тиийбит уонна онно оскуолам тэриэхпэр диэри онно улааппытым. Ол аата оҕо сааһын икки оройуоҥҥа ааспыта да? Ох, ус майаны өйдөөбөппүн. Өйдөөбөт. Кыраһадьын. Олох кыраһадьын. Тамалакааҥҥа ааспыта оҕо сааһым. Онтон ону сон бирис кылааска 65-ка үөрэнэ кэлбитим куоракка. Оттон ол Тамалакааҥҥа оскуолаҕа сылдьар сааскын өйдүүгүн да? Но хайдах мэник этин дуу? Хаамай үчүгэй бириэмэ мунна ааспыта. Оҕо хаас диэн мин оҕо сааһым туох курдук ааспыта. Сказка курдук ааспыта. Төрөппүттэрбит барытын биэрбиттэрэ, тапталы, дьартынарга условияны барытын биэрбиттэрэ. Ол иһин оҕо хааспын хачу диканыбын. Ол остуоруйа курдук бириэмэттэн биир эмит түгэни кэпсээн аһаан да? Олох өйдөөн хаалбыт төбөҕөр. Хаамы хөбүлүүр бириэмэм хаҥа дьыл. Уонна ол оҕо хааспын санатахпы харазы маннык дьиэбит көстөн кэлэр харахпар хаҥа дьылга үчүбатык барыта гирлянда оннук маннык оонньуурдаар им буолан турара вот уонна бары семьянан остуолга олорорбутун саныыбынаар. Да. Аты тымныы кырдьаҕаска сурук суруйар этин ду? Биһиэҕин оннуктан хуаҕата хурукулуохтаахын индиэн. Ата билбэтим оннук хуруйбат этибит. Туох булааччы. Хасарда мынык утуйабыт 31-го, онно хасарда первого утахпытына елкаҕа подарок ыйанан турар булааччы. Наскы наскы ыйыртыбыт утуйахпытына онно маамабыт это маама тугар булаа. Дед Мороз подарок хаалларар этэ. Ол тымныы кырдьаҕас подарок хааллараргын хас сааскар итэҕэйбит кини? Олох хойукка диэри 6-7 класска дьон итэҕэйэр этим. Онтон биирдэ мэнэх мэниктии дьоммун ийэм кистээбит оонньуурдарын булан ылбытым. Били хаҥа дьылга биэриэм диэн. Уонна хадар мандык туох оонньуурдара тоҕо биһиэхэ биэрбэккэ саһааталларый диэн онто хасын первого ол елкаҕа турар буллаайы. Ону көрөн бараммын ээ ол аата Дед Мороз оҕо эбит диэн токуйдаабытым эрээри кимиэхэ да эппэтэҕим потому что быраатым Игорем миин итэҕэйэллэр буллаайы диэн. Ону что били иллюзияны урушайдаабат гына типа Дед Мороз хаалар бутин диэн бэйэм. Онто ол кэнниттэн уже итэҕэйбэт буолбутум Дед Морозка. Онто билигин кыракый маннык итин оҕо хааскын наһаа үчүгэй остуоруйа курдук оҥорбуттар дии. Ол аата алтыс кылааска дылы эн итэҕэйэр таҕан дии. Ол итэҕэйии иһин биир кыракый маннык оҕоҕор баара буолуо дии. Билигин холобуру туохха эмит итэҕэйэҕин дуу? Маннык бу буолан хаалыы Атын иһин биир любой человек, ой, любой киһи иһин биир маннык туохха итэҕэйэр буо дии волшебство ойун курдук эрэ маннык туох эрэ олоххор буола аларга итэҕэйэр була итэҕэйэбин уонна хороҕор маннык токуйдаабытын туолар курдук буолар дии вселенная истэр курдук диэн тугу этэргин ол иһин баар дии саныыбын олоххо туох эрэ маннык Дьикти. Сказка курдук Онтон ол өссө оҕо хааскытта ханаан ыллахаан хаамай мөҕүллүбүт иин. Мөҕөллөр этэ да иин. Онно мөҕүллүбүт бириэмэҕин иин. Ата бил Игоревин кытта мэник баалар этибит. Ол иһин в основном ол мэниктээн, охсуһаан игин мөҕүллэр этибит. Ону өйдүүбүн аха. Онтон оҕо сылдьан тугунан оонньуургун сөбүлүүр этиний? Кукланнан дуу? Аха, куколалардаах этибит, элбэх баайы куколалар хылы дьааһыгынан баар булааччы. Но барыта наһаа билиҥҥи оҕолор курдук буолбатах, ынтах харыстыыр типт оонньуурдарбытын. Уонна били улааппыт эдьиийдэрбиттэн иин кэлин бит оонньуурдар иин баар булааччылар. Ол куколанан оонньуур этибит. Уонна Били дэриэбинэ оҕолоро үчүгэй батык лапталыыла лапталыыр им. Баша күнү быһа таһдьа сылдьар диэбит. Сайынын. Сайын бу саас буолла даҕаны халаан ханыы даҕаны уже таһдьа хаалаҕын. Онно күнү быһаны таһдьа оонньуур диэбит. Оттон сылгылааһын иин диэн баар этэ дуу? Оо, биһи туох этибит төрөппүттэр тылын адьаха истэр этибит. Биһи эбээ воспитаниетыгар улааппыт оҕолорбут, потому что ийэбит соҕотох ийэ, ону биһигини иитээри постоянно үлэлии сылдьар буоллаа дии. Ону эбээбит эттэ даҕаны закон, хойутуохтаахан, хайыахтаахан. Эбээни хомотор диэн биһи дьиэбитигэр хаам улахан преступлениета. Эбээ хомойуо диэн оскуола үөрэнэн бүттүбүт даҕаны харааса дьиэбитигэр күсүүрэр этибит. Эбээ үлэ үлэлээн кэбиһиэ диэн. Уу киллэрэн кэбиһиэйин диэн, ону эн үлэҥ буллаа дии. Мас мас киллэрэн кэбиһиэйин диэн дьиэбитигэр ыксыыр этибит. Онтон ол үөрэнэ сылдьан дьарыктаах этин дуу? Мин кыкыркый дэриэбинэҕэ төрөөтөҕүм дии Томолокаан. Ону оннук туохтар хуохтар этэ именно легкая атлетика занятиета индиан хуоҕата но биһин хаачый физруктаах этибит Испирдион Иванович билигин булаана оскуолабыт директора ол иһин именно кыкыркый Томолокаантан наһаа элбэх улахан спортсменнар бааллар ти Арчим Папаҕа игин соседым уонна эми уонна настольнай тенниска там Уосунах хапсаҕай буоллун, баскетбол буоллун, Томолкан оҕолоро спортка наһаа интэриэстээхтэр. Мин санаабар ол физкультура учууталын биэриитэ дии саныыбын. Уопсайынан дэриэбинэ спортивнай олоҕо физкультура учууталыттан наһаа улахан тутулуктаах. Ол иһин биһи үчүгэй баай учууталга түбэһэн, Иван Ивановичка түбэһэн спортка бары интэриэстээх баа буолан улааппыппыт. Оттон эн игирэлэртэн улаханнараан да? Дьиҥинэ эдьиийим улахан, но маннык көрүҥүнэн мииттэн кыра курдук, потому что руоһунан кыра мииттэн. Оччоҕуна эн хас минутэ хойтороэбиккин? 15 минутэ хойтороэбитим. Ээ, дьэ, олох таххыбатаххын. Хыппытым онно. Тугу санаабытым буоллай ол иһигэр ытанна. Антон оччоҕуна маамаҕын олох маамаҕар кэтэһиилээх оҕо эбиккин батта. Оннук курдук. Кэтэһиилээх сиэннэрбит эбээбит кэпсииринэн хойукка диэри сиэннэммэтэхтэр эбит. Өр баҕайы булан баран, ону эһээбит хомойор үһү бу бачча хаспар кэлэн бараммын аҕыйах баа икки сиэннээх этэ. Икки сиэннээхпин диэбитигэр двоюродной убайым төрүүр. Декабрь, ноябрь, чыкарисинник диэки, онтон игири убайдардаахпын двоюродной эмиэ. Олор төрүүллэр, онтон игири кыргыттар төрүүллэр. Эмискэ баайа биир сыл иһигэр биэс сиэн бар булан хаалбыт. Ол иһин кэтэһиилээх сиэннэрбит биһиги. Эмискэ баайы эһээҕитин байыппыккыт да. Ото ол игирэлэр эһиги төрүкүтүөр ким өттүнэн баалларый? Ийэбит өттүнэн бааллар. Бииргэ төрөөбүттэригэр игирэлэр суохтар, но ити мамам бииргэ төрөөбүт убайа игирэ уолаттардаах. Ол иһин төрүккүтүгэр баар буолан соһуйбуттара буолуо да тоно биир аймахха икки уол уолаттар тэриллэр онтон кыргыттар тэриллэр Ол соһуйдахтара дии. Уонна олох хайдаара биир сылга буоллаа да очоона бары бииргэ улааттаххытчы. Бары бииргэ, бииргэ мэйтаан ол төрөөбүт күммүтүгэр ол игорь убайдарбытын кэллэхтэринэ олох терпиэмтэр бары мунньуста түһэр этибит. Дьиһит барыта оҕо буолар. Оргуйа түһэр дии. Хаамай онтон оҕо сылдьан тугунан оонньуургун сөбүлүүр этигиний? Маннык ол лапта диэтин, өссө ханнык оонньуулар бааллар этэ эһиэхэ? Дьиэнэн лотолурбутун өйдүүбүн. Уонна наарды диэн мама бэйэтэ маннык скатерга уруһуйдаабыт оонньуута баар этэ. Аны бэйэтэ фишкалары оҥортообута, бэйэтэ маһы кыһан били оннук быраҕар игральные кости оҥорбута. Ол ону семьянан бары оонньуурбутун наһаа өйдүүбүн. Шибатка оонньуур этибит. Ким кыайар этэй? Это араһанай булааччы. Хороор маннык команданан арахсабыт иин команда ким эрэ командаты кыайар иин. Ото маннык кыйахаммыт бириэмэм баар ду маннык хотторон хаалан баран. Э бар. Кырайдьан. Элбэх буллааны. Олох хотторорбун олох сөбүлээбэтим. Ытыыр этим наар. Хотторон баран. Любой даже бэйэм буруйбуттан хотторбут буоллахпына эбэһээт ытыыр этим. Ылыммат этин да олох. Хотторуу диэн миэхэ улахан хотторуу. Онтон ол лотуоннан оонньуур бириэмэҕитигэр хаччыга оонньуур этигит дуу бүтэр просто Маннык хайдахынар этигит? Изюм бар димини шоколаднай туохтаах Ол оннук компьютеринэн оонньуур этибит. Ээ дьэ. Наһаа үчүгэй баттаа. Ээ ону маннык устуканнан уура уураһатта. Ким эрэ онно хастыыр устука ол компьютер ылабыт уонна ол Туохаччы оннугар онну компьютерин оонньуур дьиэбит. Наһаа үчүгэй эбит Идея эбит биһи көрөөччүлэрбитигэр. Оннук дрожжи кэмпиэттэр билигин бааллар батта араас ти. Ону элбэҕи кыайбыт киһи барытын бэйэтэ сиир диэн курдук. Наһаа үчүгэй идея. Онтон саамай сөбүлүүр аһылыгын? Кыра эрдэхпиттэн тугу сөбүлүүбүн? Маамам оҥорбут аһылыгын сөбүлүүбүн. Любой ас астаатым, маамам аһаама минньигэс. Миин ордоробун, любой миини. Постоянно заказтыыр мииним бile сбортан иин кэлээр гынахма маамам тугу астыыбын диир. Ону мин эт миини диибин. Бэйэтэ бэйэтэ оҥорбут эт лапсалаах. Лапсалаах. Домашний лапсалаах. Олох иэхпин баарды. Эмне саатык астыыра. Эмне саатык астыыр. Онто бэйэн хөбүлээн астыыр бүлүүдэлээххин ду? Аты мин эмиэ мин буһарарбын хөбүлүүбүн эҥин араас миннэри маннык тухтан көрөбүн. Ютубта аньын көрөммүн үтүктэн астыырбын хөбүлүүбүн. Биһиги көрөөччүлэрбитин кытары хайан да ханнык эрэ рецепкын, рецепкын Сырный суп буһарабын. Ну, туох да. Сырный суп диэн ааттаах, но сырный суп буолбатах. Туох жирный хоҕус. Аны мин быраатым ажахай хөбүлүүр илиһин уонна пельментэри мин хөбүлүүлэр олиһин астыыбын. Туох ити копченой курица бар дии. Ол онну кытта боростой курицан атаҕын буһараҕын уонна чэ иҥин араас оливки кутаҕын там туох кутаҕын Моркуоп туох иһин отдельно жарилаан кутабын уонна эти плавленый сыр баар дии ону буккуйан биһэҕин. Бүтэһигэр. Бүтэһигэр аха оргубутун кэннэ. Тустаан тумалаан бараҥҥын да. Онтон мииҥҥэ холобур били ити сахалыы мииҥҥэ укроп иҥ куппаттар дии сорохтор. Ол онно иин хөбүлүүгүн да укробу оту маһы маннык куталларын. Атын хайдаҕыттан сип-сибиэһэй эт буллаҕына бэйэтинэн иһэр ордук куллай. Оннук ба. Чонтон билигин буоллаҕына хайдах эн спорка кэлбиккин ахтан ханаан ааһыахха эрэ. Ол эн тохсус кааһы бүтэрдин Тамалакааҥҥа. Оны туох диэн спортка маннык туохха сылдьан Алтыс кылааһы бүтэрэн баран оҕо ыһыаҕа диэн буолар дии. Ол онно Үөһээ Бүлүүгэ Тамалкантан ийэбит дьиэ киирбитэ. Онно кыргыттар күрэхтэһэллэрин көрөн баран мин хотордоҕум дьэ. Ону хатык кыһыйбытым. Ол иһин дьиэбэр дьартынар буолбутум. Асырдаайы таххан ийэм бэйэтэ спортка наһаа сыһыаннаах. Ону биһини кини угуйдаҕа дии спортка. Ону хасардаайы биһини сүүрүөхпүн баҕарабытын билэн бэйэтэ сүүрсэр этэ. Хасардаайы. Хотонноох агин, но иһин биир эрдэ туран биһини кытта сүүрэ таххар зарядка көрдөрөр, хайыыр уонна кирэн хотонугар дальше бар биһи үөрэнэ бараппыллаа дии. Ол оннук саҕалаабытым, ону семьям иһэ барыта миин поддержкалыыр этэ. Именно дьартын. Хүрэҕэ иин, аны дьиэ кэргэним адьахай хайыылар этэ. Хотя бы спортсмен буолан баран хүрэҕэ дьиһи дьаҕан иин. Аны дядябын кытта маннык спордаах этибит. Ийэм бииргэ төрөөбүт убайа биһини кытта олорбута, аҕабыт курдук улаатыннарын таһаарбыта биһини улаатыахпытыгар диэри. Ону ол кинини кытта маннык сарсыарда аайы таһырдьа таххан сүүрдэхпинэ мин кини сүүскэ тыгабын. Онтон сүүрбэтэхпинэ кини миигин тыгар. Онно элбэхтэ кыһыл сүүстээх оскуолаҕа баран турардаахпын. Оо, диэ. Үрэҕэлдьээн сүүрэ таххабакка. Но урут ол саныырбынан элбэх бааны сүүрэр курдук этим. Оны маннык дии саныыртым. Киһи барыта сүүрэр дии саныыртым хасарда. То били дьиэбит иһигэр инник баар була засада зарядкалыахтааххын диэн ол иһин Оҕолор бары сарсыарда аайы зарядкалыыллар, тугунан дьарыктаналлар дии саныыр этим. Аны биирдэ былаана туохтаах этим, колодкалаах этим стартовай. Ол булан оказывается массыына көлөһөтө ремоннуурга эргийбэтин диэн анныгар угар колодкалары. Колодкой. Аа, били специальный уода. Онтон стартаан барар этим. Онтугайым тиэрэ эргийэ албыт онно сарсыарда хаппыкына не хүрөм бу таҥас инне хочолорго наһаа туохпутах. Хаппыкыбын тэһэ үктээспитим. Аны улааны физкультура Спиридон Иванович тоҕо физкультураҕа сылдьыбаккын диэн ыйыппыта. Атаҕым бэрэбээскэлээх кэллэҕим дии. Ону ай хасыар да сүүрэ сылдьаммын бу үктээн кээстимиин диэппэр бу оҕолор Хардаана хасыар да сүүрэр эбит иин диэн маннык пример курдук эппитин хатык соһуйбутум. Хайдах мен эрэ сүүрэбин что ли иин курдук. Это бары сүүрэллэр буотахтайын диэн курдук. Онно жестко соһуйбуппун өйдүүбүн. Оннук, короче, ити дьиэм иһигэр баар дьоннорум, эбээм, игин, даже маннык Игоревын кытта постоянно охсуһан тахар этибит. Аны миигин атахха саайыахтаахтар. Ник быраабыла баар дьиэ иһигэр. Атаххын харыстаан диye. Оҕонон атаҕын харыстаан эбээн ник наар этэр этэ. Оны маннык алаадьылыы арыы оҥорор буолла дии сүөгэйинэн. Оннук оҥороллор да иһиргэ маннык арыы ыстанаалаҕына ханна да ыһыртарбын ыҥыран ыларыта, онно атахпын биһэритэ бээ. Оҕом сүүрүк буолуо диэн. Наһаа үчүгэй Аны сүүрүк мечталаахпын бары билэллэр этэ дьиэм иһигэр сүүрүкпүн баҕарарбын уонна итинник поддержкалыыллар этэ. Олох маннык оҕо эрдэххиттэн маннык бүөбэйдээн ииппиттэр эбит дии. Бу санаатахха олох такайаннар дии. Харыстаан, алгыстаан да. Оннук курдук аха. Ити кэннэ сүүрүк буолума эрэ диэбит. Оннук эбит дии. Олох ытык иэскин толорор курдук буолар хаанда. Онтон ол тохсус кылааһы бүтэрэн баран мааман туох диэтэ ийэн? Ол тохсус кылааһы бүтэрэн баран сүүрүөхпүн баҕарабын диэн ийэбэр эппитим. Ону ДЮСШ курдук тренердэр Үөһээ Бүлүүгэ бээтигэр бааллар буо дии. Аны Николаев Геннадий Алексеевич диэн тренер миигин көрбүтэ, өйдөөн көрбүтэ уонна миэхэ аҕал диэн ийэбэр эттэҕэ дии. Николай Геннадий Алексеевич эмиэ бэйэтэ Тамылкантан төрүттээх. Төрөппүттэрбин үчүгэйдик билэр, төрөппүттэр спортсменнар диэн билэр. Онно ол кини ыҥыран ылан ол тохсус кылааска оскуоланы икки дьэппэр Үһээ Бүлүүгэ дьартына-дьартына үөрэммитим. Онтон дьоммун ахтан төптөрү кэлбитим. Онтон ийэбэр эппитим олох сүүрүөхпүн наһаа баҕарабын, куоракка киирэн ДЮСШ-ҕа киириэхпин наада диэбитэ. Маамам чубатык куоракка ыыппыта. Дьокуускайга. Дьокуускайга тренер булан дьартына киирбитим. Бастакы оскуолаҥ ДЮСШ? ДЮСШ-ҕа 31 школа үөрэммитим биир сыл. Онтон икки сыл оскуолаһыгар киирээрибин уһатис оскуолаҕа киирбитим. Уһатис школаны бүтэрбитим. Онно ол тухары интернакка олороҕун да? Шарпайт интернатыгар дьарыктаммытым. Онно ахтар этиҥ дутту? Дьэбин ахтар ахынтым. Онно ахтылҕанын хайдах таһаарар тигини? Это постоянно ийэбин кытта били переговор индиэн табыллаа ди. Переговор Хаха телекомҥа бара бара да. Бара барабын эрийэр этим, ытыыр этим, хайыр этим. Эбээбин наһаа күскэ ахтар этим. Эбээ оҕото буллахпыча. Да ол маннык бэйэҥ хыллаах буллаххына атын тулуйа дьаам була. Именно дьартаныхын баҕаран кэллэҕин диэн бэйэн. Аны хайдахтаҕына ол ахтаргытта сылтаан төннөр тугум хуох буллаа Хохпо. Онтон ол сылдьаҥҥын холобур буоллаҕына хаамай маннык эппит тыллар айым баар дуу холобур телефон нөҥүө кытаат хардаана. Эбээм хуруйар этэ. Маннык суругунан көстөр этибит. Ол хаҕана инник баар этэ бутта. Оннук хурук тутар наһаачы булааччы. Аны ол ол хуругар хуруйааччы тулуй, сыалгар баран иһэҕин иһин диэн хуруй булааччы. Хаһан эрэ иһин биир кэлиэн дьиэҕэр кэлэргэр кыайыылаах кэлиэн иһин диэн суруйааччы. Ол онно хүүрэ дьаҥын бастакы кыайын ханна этэй, хаһан этэй? Өйдүүрүм буола бастакы Ата аан бастаан ол сүүрүүгэ туха киирэн бараммын Үһээ Бүлүүгэ киирдэҕим дьубутта. Онно кэлэн бараммын ол Геннадий Сечка дьартына сылдьабын бастакыбын республикаҕа сүүрбүтүм. Ол онно иккитэ үһүс буолбутум. Манна Дьокуускайга ити юность стадион манежка буолбута кыһыҥҥы Рождественские старты диэн. Ол онно бастакыбын ол республикаҕа иккитэ үһүс буолбутум. Иккитэ үһүс буолбутум. Кылгаска уонна уҥҥа хайдах? Ол маннык рождественские старты нестандартнай тухтар буолааччылар дистанциялар онно биир тыһыынчаҕа уонна 2 километрга. Хүүрбүтүм. Хин биир уһуҥҥа хүүрэн аҕалаабыккын дии. Аха. Онтон булаана манна корга кэлэн бараммын уһун хүүрэ бөһүрэ дьиэрдим. Ол иһин булаана балтарааҕа үскө аҕа сүүскэ аны балтарааҕа хүүрэбин диэбитим. Онтон хин биир көстөр булла уһунньут буоларым оны чахаайаннар балтараа үстэн буолбута. Балтараа Онтон хаалаабытым. Балтараа үс километр. Онтон ол сылдьаҥҥын буоллаҕына трамвайын Ылбытын дуу бастакы травман диэн курдук. Баар булааччылар, но ол туохтан били бэҕин көрүмэккиттэн, үчүгдүк растяжка оҥорбоккуттан, оо дьэн өҥүргэс булаан дии, улахан оннук травмалар ох буолуохтаахтар. Иҥин бааллар да травмалар, но түргэнник аһардаҕын. Аһардаҕын. Бэйэн доруобай буолаҥҥын аһан. Ону били туох диэн баар дии, холобур марафонист буоларгар тыынын уһун буолуохтаайын диэн дии. Ону эн тыынын уһунун ким ханнык тренер билбитэй, арыйбытай? Мин уруккаттан Хоттору булаамнаар балтараа үс там скоростаахпын, но Түргэн дистанцияларга бэйэм мечтам марафон сүүрөм диэн этэ. Билбэппин хантан кэлбитин. Уһунньуппун диэн инник тухта. Ити Жиркованы көрө улааттаҕым дии тренербин. Аны кини курдук сүүрүөхпүн баарар этим. Уонна мин бириэмэм кэлиэҕэ, мин марафонист буолуом, мин уһуну сүүрүөм, Жиркова курдук улааттахпына, очоон мин мин сүүрүөм түргэнник диэн итинник установкалаах этим. Ол иһин марафонтан олох куттамматаҕым уонна ол кэтэһэ дьиибитим хаһан бириэмэтэ кэлэрин. Ото хаха эригэр марафон диэн кэнники кэлбитэ дии? Марафонистар бааллар. Но в основном сверхмарафонистар этэ. Марафону хүрэллэр этэ, эр дьоннор куһааны хуохтук хүрэллэр этэ. 2016-нан ийэм билиэн инник результатынан Россия үсүһүгэр киирэллэр. Вот. А так үчүөчүлэр аты мин тренерим ол 2.37-нэн кэлэн республика рекордун оҥорбут этэ. Онтон мин ыллаам дьити рекорду. Онтон ол бүтэрдин, 11 кылааһы бүтэрдин. Аха, онна чэ эйиэхэ Хардаанаҕа бу туох хас суол арылыннаный эйиэхэ? Аты мин фраза билэр этим физкультурныйга киирэбин диэн, дьарыктаныахпын наада диэн. Төбөбөр дьарыктанар диэн киирэ албыта уонна хайдахта таххыбатаҕа. Хотя биһи Дети Азии кытыннахпыт те. Он Дети Азии кыттыбыттарга целевой место берилер да любой үөрэххэ киириэххин сөп. Пединститут буолун, элбэх баҕа пединститутка киирбитэ. Но мин токуйдаабытам, разовый физкультурныйга киирэбин диэн мин докумеммин физкультурныйга эрэ биэрбитим. Хаха государственный университетыгар. ЯГУга. ЯГУ тылһаҕына. Онтон чэ академнаан хайаан дьартына сылдьан били сбордуна сылдьан элбэҕи көттөн мин Чурапчыны бүтэрбитим. Олох эргийэн. Көһөттөрөн, көһөттөрөн. Туох элбэх этэ, но Чурапчы институтун бүтэрбитим. Үчүгэй миигин поддержкалаан хайаабыттара преподавателлэр кыһаллан онно Чурапчыга магистратураны бүтэрбитим. Ээ, оччоҕуна билигин туох диэн идэлээххиний? Тренер? Аха, тренер. Тренер идэлээххин. Аха. Биирдэ эмит үлэлээбитин да? Үлэлээн. Ити Жиркова Татьяна Юрьевна Жирковаҕа киирэрим хаҕана 2000 ой хас сыллаах киирбитим 13 сыллаахха киирбитим Жирковаҕа ровно 10 сыл быйыл ал онно ДЮСШ одиҥҥа тренердиир этим оскуола кыра оҕолорго Хас састаах оҕолору? Бэһис класска диэри. Онтон кыралар уонна. Хайда хөбүлүүр этин? Наһаа хөбүлүүр этим. Хөбүлүүбүн оҕолору кытта дьарыктанарбын. Наһаа күлүүлээхтэр оҕолор. Наһаа кыһалла-кыһалла барар этим туохха, потому что хатан кыырбаккын иин. Күлэх батык баттахтары тураах олбутум болар. Сүүрэ дьоннор. Еще бай это. Тиритэн хорутан кэлэллэр. Мили постоянно сборна барабын иһин буо дии. Онно бардахпына оҕолорум ыһылааллар. Кэлэн баһаҥаттан хомуйуохпун наада. Онтон кэлбитим аҕыйаабыт буолаллар. Эритэн хомуйтуубун, онтон эмиэ ыһыллаан алаллар. Чэ, итинник онтон уже били профессиональный спортка киирэн наһаа элбэх сбордардаах буолбутум үлэһин уурайбытым үлэбиттэн. Это уже профессиональный спорту таллаҕын диэн. Олоҕун аргыһа буолар диэн уже билбитин да? Или кыратык токуйдаабытын да? Биир бириэмэ баар этэ. Маннык токуйдуу сылдьыбытым. Маннык структураҕа киирэр гыммытым үлэлии. Онно ханна үчүгэй диэн типа стабильность диэммин. Аны маннык токуй бириэмэтэ кэлбитэ либо дьарыктанабын, либо киире, оннук үлэҕэ киирэбин. Аны ол үлэҕэ киирдэхпинэ били маннык тухтаабат иим буолаҕын, за границей көппөт иим буолаҕын. Маннык хааччахтаах дии. Аны тренерим токуйдаа диэбитэ. Бэйэҥ быһааран аҕал диэбитэ. Онно мин токуйдаан баран спорду талбытым. Онто ол таларгар ийэҕиттэн эн ыйыппытыҥ дуо? Или барыта эн Дядябыттан ыйыппытым. Таайбыттан ыйыппытым. Ону булаана. Хайдах буолабын холобур спорт результатын хоох булаана хин биир финансово ыараханнардаах буллаа дии. Зарплатаң хоох, тугун суох, чисто ол бэйэҥ туххар бастаан дьаҕан бу желанияҕынан эрэ. Аны ким таайым туох диир. Эн тугун ахын баҕараҕын диир, мин хүрүөхпүн баҕарабын диибин. Үйэн тухары үлэлиэн диир. Үрүххүн баҕарар бириэмэҕэр хүүр диэбитэ. Аны кыдьыктаҕына дии. Кыдьыктаҕына дии. Хөптөөх паай тыллары эппитти. Аха. Аамай наадалаах тыллары. Та оны истиэхпин баҕарбытым буолуо бэйэм. Баҕар оннук буолуо. Аны ньыгынан таайым тугун ылан баран, алгыһын ылан баран сүүрэ бардым. Онтон Чэ Татьяна Жиркованы кытары уже дьарыктанан киирэн бардаҕын диэт да оһаҕаттан хайдах этэй? Бастакы дьарыктар хайдах иккиэн үлэлээн киирэн барбыккыт? Бастаан халайбыппын иин эппэт этим. Маннык мөлтөх дии саныы диэн куттанар этим. Ол иһин олох халайа халайабын олох тулуйар этибит. Бут Надяны кытта хаҕалаабыппыт. Онно олох эппэт этибит халайарбытын. Иккиэн онно бэйэ ыйытар бу хайдах самочувствиелааххытый диэн. Барта үчүгэй, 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 барта үчүгэй. А на самом деле наадык халайа сылдьар. Бастаан инник кэпсээбэт диэн онтон уже били постепенно үөрэннэхпит те. Арыллан киирэн бардыгыт. Бардын кэпсиир буолбуппут, билин кэпсэтэрбит да наада суох кини бэйэтэ хараада чувствуйдуур Өйдүүрдэ. Онтон били улахан спорка барарга маннык доруобуйаҕын үчүгэй баайты маннык көрөллөр дии. Ону хайаабытын Биир школабыт эти. ШВСМ, үчүгэй быраастардаах, медицинскэй персоналлаах. Олор бүгүн, например, хасырда анализпын ылбыттара, хаан аналиһын туттар. Постоянно обследованиены ааһабыт. Уонна тренерим бэйэтэ уруккута скорой помощь үлэлээбитэ. Ол иһин доруобуйаны бэс тарбах курдук билэр. Ханнык витамин тиийбэтин, туох наадатын, хайдах тараһаммаа ханнык маастар наадаларын иин бартын кини бэккэ билэр. Ол иһин ити өттүгэр миэхэ проблемам суох. Ото аһылыккар? Аһылыкка эмиэ хаан улахан духтары бартын тренерим биэрбитэ. Биһи структурабыт тренербин кытта майгыннаһар. Ол иһин кини бэйэтэ бэйэтэ оннук медик быһыытынан игин элбэҕи билэр буллаа дии. Ол иһин питанияны бартын кини миэхэ быһааран биэрбитэ, хайдах аһыахханаһанатын. Анна биһи объемут элбэх баайы. Ол иһин маннык тух тугу да иһиэ таххан омута аһаан дьарыкка. Хааччахтаабаккын Онон бэйэбин хааччахтаабаппын, но кыра маннык постнай аһылыкка аһыы үөриэхпин, ол иһин маннык жирный инһиэм дии, оннук итэхпинэ маннык ускуохпаа буолар, куһаҕан самочувствие буолар. Оны иһиэхпин баарбаппын жирный. Но редко сиэхпин хөп, били дьээбэҕэ инде курдук. Аны ийэн туһунан кыратык кэпсэтэн ылабыт Ийэн Ийэм Мария Ивановна Трофимова кини буллаана Тамылыкаан администрациятыгар главный специалиһынан үлэлээбитэ. Онтон билигин пенсия таххыбыта уонна бэйэтин доруобуйатынан, сиэннэринэн дьарыктанар. Корка кэлбитэ да? Корка раз кэлбитэ. Корка хаһан кэлбитэ? Эн хүүрэрин аҕан. Бэйэн саҕан туолбута, уонна сразу кэлбитэ. Э, сразу. Миэстэтин уларытан кэлбитэ. Пенсияҕа тахамма сразу олох хасыныа же корка бар. Аха, билигин бэһин алтата. Уонна улаана хайыр. Бассейҥа сылдьар, скандинавскайынан дьартанар, манежка киирэн трюмка дьартанар. Күн солото Аха, күн солото Билигин тиһиэннэрин көрөр. Игирэ маңара икки уолтардаах. Киһин кыра түөрт саастаах кинини көрөр. Уонна сборга миин кытта постоянно сылдьар. Хайын буллаҕына. Маннык уубун биэрээр игин сборга сылдьан. Ийэн олох күн солото суох эбит дии. Онтон үлэлиир дуо? Суох үлэлээбэт. Оһынньалаҥ олорон диye. Доруобуйатынан это тугунан занимается. Именно физкультура, ол сиэннэрин көрөһүннээн игин. Эйигин уонна күрэхтэһиилэргэ ти арыаллыыр дии. Олох маннык плакаттаайын сылдьар буолар дии. Ол күрэхтэһиилэрбэр хайаабаппын. Аты ти манна манна буоларга күрэхтэһиилэригэр сылдьар онтон бэйэм стартербар дьаһадьыбаппын. Тоҕо? Ата хадаҕара били кини хедьэ үөрэммэтэх буолла дии улахан куораттарга ону мин күрэхтэһиигэ бардахпына бэйэбэр киирэн баһыдьабын буо дии. Ону ол ийэм кэллэҕинэ аны ийэм туһунан токкуйдаан кээһиэм диэммин били тугум быһыллан хаалыа диэммин дьаһадьыбаппын. Форман, бэлэмин, туругун. Төбөм быһыллан хаалыа диэммин. Онно маннык туох сылдьар концентрированно сылдьар булаан дьибээҕэ. Ол иһин ити хайаабыппын. Били иһин биир ийэм баар буолаана хайдах тиийбитий, ханна тиийбитий, хайдах долгуйаҕын иин дии. Оннук мэһэйдээбэтин диэммин күрэхтэһиигэ дьаһадьыбаппын. Көрөр бу туоҕу көрбүтүм. Былырыын оттон Манчаары оонньуулара буолбута дии. Кэлэҥҥин кыттыбытын. Адьаххайдаах олох туох бөҕөнү биэрбитин дии. Мэдээл бөҕөнү аҕалбытын Үөһээ Бүлүүгэ. Олтон кыратык быһа тардан кэпсиигин хайдах ким ыҥырбытай? Аты Үөһээ Бүлүү миин постоянно поддержкалыыр сборга барар бар, хайыыр бар, проживание, питание буоллун, туох проблема бар поддержкалыыр Үөһээ Бүлүү. Ол иһин иһин биир мин эмиэ эппиэттиэхтээх буоллаҕым дии. Ол иһин күрэхтэһэр инньэ күрэхтэһиигэ кыттар мин эбээһинэһим дии саныыбын. Потому что командаҕа очко биэриэхтээх буоллаҕым дии барыта команда туһугар. Вот спартакиадаҕа үскэ, биэскэ үһүрбүтүм. Ону булаана иһин биир 5 километрга маннык спокойно хөрбүппүт туохха потому что соперниктарбын билэбин кинилэр хин биир бу домашний туох диэн атын буллаа дии күрэхтэһии лиһин спокойно хүрбүтүм итии баа күн этэ оннук этэ дии онтон но хаамай астыммытым ити 3 километрга Леонтьеван Ташаны кытта хүрбүтүм кини Сунтаарта сылдьар бэйэтэ специальноһа кылгас буллаа дии кылгаска хүрэр марафониспын кини кылгас кини бэйэтин туга но. Мин хотторбутум иккис миэстэ Иккис буолбутум. миэстэ буолбутуҥ. Но будан астыммытым ону. Чем били ким да хуоҕар бастыырдааҕар соперниктаах киирсиигэ иккис буолар миэхэ будан приятно. Отуонна эн дистанциям буолбатах буоллаа дии кылгас по үс километр Миэхэ ити туох курдук били үчүгэй этэ хадара. Да. Били атын дистанцияҕа дьартына жары миэхэ жар курдук буолбутах ата барыта мындык интэриэһинэй баа оонньуу курдук этэ. Ол иһин сөбүлээбитим аан. Ону ити күрэхтэһии эми маннык азартыйа деген. Мин спокойно марафону хүрөхпүн хэбэтэ улаadi. Аажо хүрөхпүн хэбэтэ улаханнык жарыкпын барбакка, но миэхэ будан интерес интэриэһинэй этэ именно атын специальность дьарыга атын атын дьарык олох вообще атын дьарык онно үчүгдүк качайса гыныаххын наада ин элбэх атын упражнениялары оҥоруоххун наада ин атын специальность Ол ата атын мышцаларын эң үлэлииллэр да ол ата? Будан скоростной буллаа ди. Уонна мин, например, марафону асфальтынан хүрөбүн. Исине стадионга хүрүөххэ наада. Соответственно, техникаң уларыйан наада. Асфальга көтө-көтө хүрбэккин буллаа ди. Арый приземленный хүрөҕүн. Уонна атаҕын таҥаһа уларыйар. Шиповкаҕа көһөҕүн, ол эмиэ бэйэтэ ыарахаттардаах, потому что мин асфальга маннык на полную стопу хүрэр булахпа ине атаҕын төбөтө хүрүөхтаахпын. Шиповкаҕа. Ол иһин итинтикэтин тэрэһини баайта. Сүүрүү диэн биир тыл, но араас-араас туохтарда. Уонна 3 километр, уонна марафон диэн ынырык ыраах. Хада көрдөххүнэ барыта уһун курдук Оннук курдук аха. Ну атын атын. Оттон мин ол сүүрүүнү көрбүтүм хэп, 3 километрда көрбүтүм, 5 километрми көрбүтүм хэп. Ол халгына тыына олох атын этэ стадионга олох бары күркэй олорол ибис итии да онно дьолох ийэлэр кэлэннэр били эҕэрдэлииллэрин аа үчүгэй олох шикорон баран аха эри барыта олох үөрбүтэ буолуо дии саныыбын эйин көрөн Аха, уонна олох атын маннык уровени биэрбитин ол оонньууга дии саныыбын. Это үчүгэй баай туох атмосфера итинник дьоннор спорду сэҥээрэллэрэ маннык Бырааһынньык курдук. Илин ол хака иһигэр дьонор быдан спорду интэриэһиргииллэр курдук миэхэ например ити ити спартакиада Манчаары оонньууларыгар быдан элбэх киһи кэлэн көрөр чем например чемпионат России ханнара Сочига зрителлэрэ быдан аҕайах буолар. Ити ол ханаҥаары хахалар буолар. Эн ыалдьааччылар буолар. Антон Хардаана, Антон Хардаана вообще баай истэргэ. Мин ачаха истэбинэ дьоннор Дьоннор хаҥаралларын истэҕин Болельщиктар хаһыытыылларыттан маннык күүс ылабын. Оччоолох хаһыытаан биэрин диэххэ баар эти. Онно марафоҥҥа бар буоллаххытына олох сардаана да сардаана. Орохтор мэһэйдэтэллэр дии. Ити сыыһа дии саныыбын мэһэйдэтэллэрин. Наоборот, бартын туһаҕа туһаҕа ылан иһиэхтааххын бартын Дьон энергията эмиэ эйиэхэ күүскэр күүс эбэр Дьоннор куһааны баҕарын хаһытаабаттар хим биэрди. Эйиэхэ күүс эбээри хаһытыыллар. Оны эн достойно ылан иһиэхтааххын бартын. Эбинэн иһиэхтааххын бартын. Ол аайы тыын киир да киир буолар дии хардааны диэтэхтэрин аайы да. Киирэр аха. Кыдьык баар курдук оннук. Онтон эйин холобур булаана били марафоҥҥа тренерим бар буол тренерим били көрсөр дии. Онтон тренерим хох була ким көрсөрүй? Бу бүтэһик стартпар Франкфуртга Германия барарбар тренерим виза виза биэрбэтэхтэрэ. Ол иһин бэйэм соҕотох баран кыттыбытым. Атын тренер суох сылдьар. Маннык тренер бар буллаҕына кадара маннык уверенный баайта сылдьаҕын. Даже иккиэн маннык сылдьар билбэт куораппыт иһин буолар диэн иккиэн муна-муна сылдьабыт, но иккиэ буолан муна сылдьаҕын. Ол иһин кадара маннык тухпа тирэхтээх баатык сылдьаҕын. Онтон быһырыга соҕотох этим, наан аһаа маннык типа соҕотохпун иин диэммин хайаабатаҕым. Биир спортсмен уол баарыта Германияҕа олорор, ол кини миэхэ көмөлөспүтэ. А итини уолу кытары хайдах билсибиккин кэпсээр мин ону били Это мин Франкфуртга бараары сылдьарбын уже бары билэллэр это дии легкая атлетика туга мира түргэнник билэр булаата. Онно булаана ол бэйэтэ суруйбута миэхэ Инстаграмҥа. Мин Германияҕа олоробун, если тоҕо эмитэ наада буоллаҕына этээр мин көмөлөһүөм диэбитэ. Бэйэтэ Омскайтан сылдьар. Уонна төрдө немецтэр эбит. Ол иһин Германияҕа көһөн кэлбитигэр түргэнник киниэхэ гражданство биэрбиттэр. Бил сэрии саҕана хаалбыт немецтэр бааллар дии. Ол олорбуттар эбит. Онно аэропорка көстүбүтэ, бартын жартына хэбин көрдөрөн биэрбитэ, күрэхтэһиигэ велосипедынан сопровождайдаабыта. Даже биир бытыккабыттан маннык гелим түһэн хаалбыта, скотчтаан биһаҕанны били хүрэн иһэн ыларга ыарахан буолбутун диэн маннык кытытын кырыйан биэрэҕин чэпчэкитик кэллин диэн аны аһара кырыйан кэспитим буола тулан хаалбыта ону көрөхсөн болохсон маннык скотчтаан биэрбитин этэ уол оҕото эрдэ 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 били питание тиийэн үчүгэй Оттоо лаата иһин биир хантан эрэ маннык дьоннору ыытар эбит. Айылҕан Баар аха, оннук миэхэ баар хаһан да оҕотох буолбаппын а. Эбэһээт маннык ким эрэ ыытар маннык таҥара ыытар быһыылаах или вселенная ыытар. Даже маннык ол Франкфурга сылдьаммын маннык барыта тухтар буллаа дии афро тухтар кениестар там тухтар. Оны биирдэ нуучча суох. Онно булаана мин хайдах эрэ хоҕотохсуйа албытым. Аны омуктун наһаа үчүгдүк билбэппин, ол иһин тугу этэллэрин истиэппин, просто били стада курдук барыларын батыһа дьон. Онно ой наһаа хоҕотохпун инде мин маннык старт иннинэ маннык долгуйуу киирэн истэҕинэ хайа киһи Сардана здравствуйте диэтэ ойоҕостон. Оказывается, марафон хүрэн баран иһэр любитель дьээдьэ эбит. Аны буланы булавката хоҕото, миэхэ ордук булавка баарда, аны Лавкам хуоҕа диэбитэр мин бэссибитим. Кини миигин былаана старт стартка диэри маннык сопровождайдаабыта. Ол иһин хайдах эрэ маннык көрө сылдьар дии саныыбын. Оннук эбит. Уна тылы иин билэр ол ол киһи. Ол киһи билэр аха. Ол даже ол миэхэ тылы билэр наада хоҕото ким эрэ аттыбар баар наада этэ. Били маннык хайдах эрэ маннык хайаал хоҕотох бутах айыппын диэн маннык туох киирбитэ. Итинник курдуктар постоянно буолаллара. Дьикти баҕайы эбит Он тренерым соһуйара. Наар яха туох эрэ ким эрэ маннык кэлэр дии диир. Инник буолар наар. Ким эрэ ыытар буоллаа. Онтон бу эбээн туһунан наһаа элбэх кэпсээтин дии. Эбээн бар дуо? Хоох. Хаһан барбытай? Биһи бастыы курска сыртахпытына барбыта. Хаамай хаамай маннык олохпор сөбүлүүр киһим эбээм этэ. Соҕотохсуйууну билбитин ол. А то мин онно били били дьиэбиттэн араҕама били оскуоланы игин туһунан семьямтан ыраах ырыттаҕым дии. Аны ол эбээни сүтэрэр диэн миэхэ хаамай маннык туох бириэмэтэ, болезненный бириэмэтэ. Аны били Игирэйбин кытта арахсан хааллаҕым дии. Ол иһин кини дьиэтигэр маннык хоҕотохсуйа сылдьыбыт, били мигинэ хоох онно бэйэтэ оннук бэйэтэ психологический травма Мин куоракка уонна хоҕотоҕун букуллаһа дьыыппын. Итинник бириэмэ баарта. Түллээххин дуо? Баар аһа, диэххэ Түһүүгүн. Особенно күрэхтэһин түһүүбүн. Хороҕор, это маннык, хороҕор маннык уверен уһуктабын. А бүгүн барда үчүгэй буолуо диэн. Хороҕор хайдара маннык батстараахам, но типа хайаабакка буола сатыыбын. Ымыйа типа туолуо уһуоҕайын дии саныыбын. Но оннук буолар. Ол аата иһин биир сүүрээри дьоҥҥун билэҕин да хайдах кэлиэххин сөбүн? Ата в основном формаҕын чувствуйдугун бээн. Хайдах формалаахын дьаргын игин дьарыкка көстөр бу барыта. Ол иһин именно бу старка хайдах хүрэргинэн билэн кэлэҕин старка. Но хороҕор маннык хатанымыы хоҕун хөп из-за тухтан хултан. Бу последний стардым сыыһа түһэн хаалбытым. Тух ити Киргизия сборнабыт дии. Онтон Киргизия 1600 высотаҕа турар. Онтон былаана эн именно ханнык эрэ определенный күн кэлэн түһүөхтээххин. Аны холобур төрдүс күн яма буолар эбит миэхэ. Аны мин билбэтэхпин. Аны ол күҥҥүн ааҕан ба түһүөхтээххин. Аны мин ол ити күммүн сыыстарбыппын. Ол иһин былаана уже хара маҥнайгыттан стартаан бараммын уже атаҕым баайылла сылдьар курдук этэ. Барда маннык математика, ол именно Киргизияҕа баран хас күн буоларын гын эмиэ эрдэттэн маннык тренерин суоттуур хайыыр боростуой буолбатах. Олох атын эбит бардын тиийдин сүүрдүн диэбит курдук олох атын эбит. Иһигэр кирдэх олох туох баар ымпык-чымпык барда бар. Барда бар. Онтон биирдэ эмит маннык олох түһээҥҥин били уһугуннарбыттара дьонун буолбатах. Нейм буолбатах. А так түһээҥҥэн маннык холобур эбитэр эппиэтиин көрдүгүн дуу? Түһээн. Хороҕор маннык туох булааччы били хайыгын дии ууга устаҕын дии түһээн маннык өтөлүүгүн тымныы ууга киирэҕин кирдээх ууга киирэҕин оччоҕо ыалдьаҕын иинэн бутта ол оннук туолааччы. Ол иһин оннук оннук түүл түһээтэхпин бэйэбин харыстынан киирэн барабын. Ыадьыммаппын ыадьан хаалыахтаах бириэмэбэр. Онтон ону наадыйбатахпына ыадьан хаалааччы. Ыадьан хаалаҕын. Ол аата иһин этиттэрэр эбит Это билбэтим баҕар внушение буолуо дии. Баҕар оннук буолуон сөп да. Баҕар токуйдаан мэлэ хайаан Наһаа оннук ближеского туохпаатык түһээбэппин, ойуун курдук түһээбэппин. Просто итинник биирдэ итинник совпадение курдук буолааччы. Но ити туохун наһаа итэҕэйэбин. Ууга устартан устары өтүөлүүрүй. Ол аата ыарыы уут кэлээр гынна дуу эбэтэр мин организм мөлтөөн эрэр диэн курдук как будто этэр курдук этэр курдук дии. Оттон сүүрэр дьоҥҥун үөрэтэҕин дуу? Соперниктаргын? Аты бу Россияҕа хас да сыл Россия иһигэр сүүрдэхпит. Ол иһин былаана соперниктарбын биэс тарбах курдук билэбин. Ким хайдах тактикалааҕын, ким хайдах темпанан барыан сөбүн, игин кими кытта хайдах ханнык момеҥҥа хайдах тугугун барытын билэбин. Ол иһин это потихоньку сыдьаарын үөрэтэҕим бу биир. Аты бэйэ-бэйэҕитин кытары билсиһэҕит Билсэн, биһи марафонистар опсайынан наһаа дружныйдарбыт, Россия марафонистара. Бэйэ-бэйэбитин постоянно поддержкалыыбыт. Например, сүүрэн иһэммин, мин бу Россияҕа сүүрэн иһэбин, аны булаана мин уулабын успейдаан соперницам уулбатах. Но көрөбүн, что кини уу наһаа наада киниэхэ. Бэйэм уубун биэриэхпин сөп киниэхэ. Чувствуйдаһаҕыттаҕын да, сүүрэн иһэҥҥит уже бэйэ Ну, типа, не обязательно оннук гынаһын, но мин оннук кинилэр эмиэ оннук гынахтарын сөп. Мин уулбатахпын көрөллөр, онно миэхэ уу биэриэхтэрин сөп. Оннук хаста да буолбута. Атах таҥаһыгар хайыахха кыратык тохтоон ааһыахха. Биир марафон кэнниттэн атах таҥаһын быраҕыллар да суохту. Онтон мин былаана хайыыбын биир эрэ күрэхтэһэр атах таҥастаахпын сөп. В смысле биир модель баар сөп. Ол уларда сылдьыбытым бу Франкфурга барарбар ол миэхэ сөп түбэспэтэҕэ. Баары били наһаа бэйэм хайдах сүүрүөхпүн баҕарарбын курдук сүүрбэтэҕим иһин буолуо билбэтим, но ол биир марафонканан хас да сыл буолла сүүрбүтүм. Биир моделинэн. Биир моделинэн. Биир марафонканы мин күрэхтэһии кэтэбин. Уонна ол марафонкабын аныгыскы сезоҥҥа дьарыкка били үлэлэри оҥорорбор кэтэбин. Аҕыйахта кэтэбин. Онтон стартка, старт иннинэ хаҥа марафон, оннук же марафонканы ылабын уонна ону кыратык били аҕыйах күн, биир-икки күн кэтэбин, дьарыкка, аха, били хымнатабын уонна стартыыбын. Ол марафонкам аныгыскы сезоммар дьарыкка кэтэбин. Көмөлөһөр эрэ. Уонна ол марафонканы кэппэппин. Хас атах таҥаһын бырахтын оччоҕуна? Элбэх, элбэх була. Элбэх атах таҥаһа бар. Уон сыл иһигэр да? Это ону ахтахха даҕаны. Например, вообще билигин дьиэбэр хас атах таҥаһа баарын билбэппин даҕаны. Элбэх бар. Онно онно Киргизиятааҕы дьиэбэр ынырга бахатар, Москваҕа ынырга бахатар, хана тохтуур сирбэр барта атах таҥаһа. Ну маама хороҕор эн атах таҥаһынан дьиэ туттарым буолуо Кирпиччэ курдук ууран. Аны туох дьиэбин ремоннурбар даже маннык гардеробнай комнатаҕа маннык туох ям хайаҕастарын оҥортообутум кроссовка угарбар диэн. Онтугайым хантан батыай? Ол биир хайаҕаска үс кроссовканы батарабын. Дьиҥэ биир туруктаах. Аһара элбэх буолан. Маннык хайыыбын иин. Мин, например, били тэстиэр диэри кэппэппин булаатахтаан дии. Маннык подошвата кыратык хымнаата даҕаны мин маннык маалар биэрэбин, эдьиийбэр биэрэбин игин. А то асфальтка хүрэр буоллаххына онно ордук элэйэр буоллаа Мин уже как кырны да чувствуйдуун. Олорор кроссовка эмиэ били массыына көлөһөтө тухтаахпытта пробегтаах пробегтаах дии хасара километр сүүрүхтаах. Кроссовка оннук эмиэ пробегтаах. Ээ бар дии. Оччо биһи биир кроссовканы ыламан били биир дьарыкка дьарбыт ола сыта курдук буолан. Эһиги биһи холобур марафонистар курдук неделя 180 километры оҥорбот буолахха Ол иһин эһиги кроссовкаҕа өр служи гынан онтон биһиэнэ на час олорор бу. Уонна хайдах туохха сылдьаргыттан, например, песогуну хүрэр булаххана быдан түргэнник олорор диэн курдук. Москваҕа эмиэ түргэнник кроссовкалар, потому что ити асфальларын тугунан ыһаллар туһунан ыһаллар диye ол иһин оннукка ити түргэнник олорор кырдьыктааны массыына көлөһөтүн курдук эбит да онтон ити холобур Киргизия дьаҥын эн олох хайаларынан били хүүрэҕин дьүт хайалар үрдүлэринэн ханнык музыканы истэҕиний онно Күүстээх дьарыктарга музыка истибэппин. Бэйэм тыынарбын, атаҕым тыаһын, иһин истэбин. Даже маннык туох кэппэппин, баф кэппэппин, били маһайдээбэтин диэммин, бэйэбин истэ сатыыбын. Онтон спокойнай, били кросстар иин бааллар. Туох когда не надо, когда не надо следить за пульсом, за темпом, бэйэҥ самочувствиянан хүрэр дьарыктар бааллар, ол онно музыка истэбин. Тэтим радионы истэбин. Э, тэтим радио холбоноҕун. Онна ханнык били маннык холобур массыынанан айаннаан иһэҥҥин музыка тыаһыттан били скоростка иин маннык хайыаххын сөппөттө эбиэххин иин сөп дии. Онтон эйиэхэ буолла сүүрэн истэххинэ музыка иһиттэххинэ оннук эмиэ темпан иин түргэтиэн иин сөп дуу? Түргэтиэн сөп. Ол иһин ити дьарыкка күүстээх дьарыктарга истибэппин музыканы. Киирэн хаалыппын сөп музыкаҕа. Дьэ. Ордук ханнык лирическэй ырыалар истэҕин дуу? Ханнык ырыалар А то уларыйа сылдьар. По настроению диэбит курдук. Билигин булаана Киргизияҕа олорор бар били тухтар киргизскэй ырыалар ин кэлэллэр сороҕор ити Яндекска ин казахскай ырыалары олору ин хөбүлээн истэ дьон билин. Тылын өйдүүгүн дуо? Хох өйдөөбөппүн. Өйдөөбөккүн. Очень үчүгэй баайы. Музыката тыла еще томдук как звучит еще ба булла даҕаны еще ба истэҥҥэ. Онто бу кэлин буоллаҕына эйин кимэр арыллыыр дьити Киргизияҕа олорон хүүрэргэр? А, пейсмейкер да. Аха, Даргунов Константин диэн Чурапчы оҕото. Кини буллаана кини ийэтин кытта биһи урут пенсиялар этибит. Даргунова Екатерина бэйэтэ эмиэ хайырыар биллибит спортсменка. Мин тренербин кытта Татьяна Жирковалыын эмиэ адьахай киирсиилэр булааччылар кинилэр. Эти икки киһи Татьяна Жиркова уонна Екатерина Даргунова биһиэхэ бу тухтарга Именно мин поколение бар игин хамы күстэх мотиватордар это. Холобур буолааччы. Кинилэри түктээн игин кинилэр кутуп болохпутун баҕаран иин дьартынахпычы биһи. Кини эйигин арыллыыр да? Кини улан аха ити олимпиада инне тухтаабыттара школа ыыппыта тух курдук пейсмейкер курдук жарка хоҕотох хүрэрдээҕэр маннык көмөлөһөөччү кэнтин хүрэр быдан чэпчэки ол иһин көмөлөһөөччү курдук ыыппыттара онтон бу кэлин бээтин баҕатынан ты бээтин эмиэ дьартынар буллаа дии оһо бээтин дьарыктарын оҥорор игин холобура компания буолар бу миэхэ Антон күрэхтэһэр да кини бэйэтэ? Күрэхтэһэр аха. Күрэхтэһэр да. Күрэхтэһиитэ дьуга даҕаны холобура базовай бириэмэҕэ хороҕор формабыт биир буолан хаалар. Оччоҕуна бииргэ дьартынабыт, биир үлэлэри оҥортуубут диэн. Ол кэнниттэн хим эр киһи буллаа кини түргэнник хайыр оны будан түргэнник күүрүөхтээх буол. Кини үлэлэрин бэйэтэ диэн оҥорор, но остальное барыта миин кытта оҥорор. Мин биир компанияҕа сылдьар ордук. Ордук бэйэ буоллаа чем соҕотох дии. Дьэ були Киргизияҕа көһөргө хайдах санаммыккыный? Гражданство уларытары биһи эрдэ толкуйдаабыппыт. Эрдэттэн уже уник диэн баарта, но им биир гражданство диэн серьезно тем более спортсмен, действующий спортсмен көһөрүгэр хоҕотох чүөчэ быһаарар туга буолбутах. Ол иһин кыаллыбат этэ эрдэ. Тоҕо бары эрдэ уларыппатаххыный диэн наһаа элбэхтэ ыйыталлар. Эрдэ уларытыахтаах этин диэн. Кылыба вопроста, ол иһин олорпотаҕым дии. Онтон бу маннык возможность баар буолбута уонна Анатолий Андреевич Кыдьаҕасов, Пахов Михаил, ШВСМ директора уонна Местников Сергей Васильевич көмөлөһөннөр ити улартыбыт гражданствоны. Бастакы тылы ким көтөхпүтэй? Мин тренербэр эппитим. Ити Олимпиада кэнниттэн маннык кыратык депрессиялаан ылбытым. Депрессия диэн биһиэхэ санаа түстэҕэ санаам түһэн хаалбыта уонна маннык дьартанар мотивация суох буолан хаалбыта. Ол иһин тренербэр Дальше ханна бараргын уже билбэт курдук Это уже постоянно одно и то же. Чемпионат России, Московский марафон. Чемпионат России. Хамай улахан старттар олор эрэ. Униха мотивация, дьартанарбар мотивация уонна били туох наада буолла дии. Муза. Ону улаана хүтэн хаалбыта, ол иһин тренербэр эппитим, быйыл улардыха наада, уларпатахпытына мин хатаан сүүрүм моҥа диэбитим. Онно ол кэпсэтииник барбыта. Онно уже аан арыллан киирэн барбыта да? Оттон наһаа түргэнник буолбатаҕа, аҕас ыйы быһа кэтэспитим барытын. Онно туох токуйдар киирдилэр искэр? Чемпионат билел кэтэһэ дьыл бириэмэ чемпионат России буоллаҕа дии. Ону көрбүтүм олох наһаа туох этэ больно было. Кыттыбатаһын Бу мин соперницаларым күрэхтэһэ дьыллар, мин булаһына бу олоробун. Олороҕун. Көрөн. Бириэмэлэрин көрөбүн, уже ити бириэмэнэ мин по-любому кэлэбин. Игин диэн. Ол ол бириэмэҕэ ханна баар этигиний? Киргизия сборнаһа дьүд. Э, Киргизия. Это ол гражданством кэтэһэ өр бай буолбутум Киргизияҕа. Онно һырттын бээтигэр дии. Чо телевизор нөҥүө көрдөҕүн дии. Атын инник марафоннары көрдөххүнэ хайыгыны олох маннык ыалдьа олороҕун да или Ата хим биир маннык бэйэҥ фавориттардах буолаҕын. Барыларын кытта үчүгэйдик кэстим, барыларын кытта подругалаһабыт, но хим биир бэйэҥ искэр фавориттардах буолаҕын. Хим биир балейдыгым буол бэйэҥ дьоноргор. Хас сааспар дылы сүүрүөм дии саныгыный? Ата Билбэтим. Улахан спорка. Төһө доруобуйа биэрэринэн була. Ото билигин ветеран даҕаны марафонистар бааллар дьот. Например, холобур олох оччо хааска дыл диэн. Любительский спорт диэн атын була профессиональный спорттааҕар. Но профессиональный спортка төһө маннык туох туурунан Организм. Организм төһө биэрэринэн. Этин Көстөн хаан. иһиэ дии саныыбын. Аадьа. Да, блин, Олимпиада тиийиэхпин наада. Оннук бу. Балтараа сыл хаалла. Балтараа сыл хаалла. Формаҕар кире дьаанна? Билигин киирэн эрэбин. Хынньаммытым тип Франкфурткантан өр баайы. Онтон бу аадьо дьэбир кэлэммин формабар киирэн эрэбин. Онтон режимҥын игин барытын уже Киргизия били дьарыккын онно хайыгын дуу, халгыгын дуу, хахайригер игин күрэҕин дуу. Ата бу Сборгун ханна барыаххын баҕара дьааны? Бу 29 января уже Киргизия барыахтаахпын сбордуна. Потому что онно дьартынарга быдан үчүгэй условия. Тымныы буотах буолла дии. Билигин, например, хаар вообще оһоҕонно. Онно асфальт деген миэхэ туох наада барыта онно бар. Оны именно те эффект горы туһана. Эппитим дии, холобура, күнгүн таайыахтаахпын диэн. Ол эффегин туһана барыахтаахпын Киргизияҕа. А так ханна буолар ити ол Олимпиада? Париж. Парижка. Ай, ай чугас соҕус эбитчи туоҕа. Онтон туга хайдах эбитэ буолла? Тон били условията диэн да айылҕата. А, ону билбэтим хайдаҕын. Онну ини өрүтэҕин да холобур хүүрэ барарын бириэмэҕэ. Рельеф үөртэбит аха. Рельефи үөртэбит, погода, погодные условия көрөбүт, трассаны көрөбүт, хайдаах трассатын иин, төһө түргэнник сүүрүөххэ сөбүн. Иһин бир, например, киһи түргэнник сүүрбэт трассалара эмиэ бааллар. Барта сыыр буоллаҕына, игин, ипитии буоллаҕына, ин, ол ону иин бартын учитывайдыахтаахын. Ол аата энергияҕын иин барытын онно били ааҕыныахтаахын да уже. Хайдах темпанын хаҕалыыргын, иһин барытын уже дитен былааннаан барар булаан дии. Хайдах ынньанаҕыный? После тренировку дуу эбэтэр А то уопсайынан олох наһаа сылайдым диэн бараҥын тугу гыныаххын өбүйэн? А то күрэхтэ маннык күрэхтэһии буолар дии. Ол кэнниттэн олох хүрхүн барбаппын. Олох маннык апатия буолан хаалабын. Уонча хоннук. Это түөтин күн инник олох дьарыктаныахпын баарбаппын дьарык диэн ыйытабын хаһан сборга бараҕын диэн ыйытабын дии-диибин сылдьабын түөт диим. Онтон бэһис сиэн хонукпар маннык тугум эрэ маннык Тиийбэт буолахан. маннык мышцам ыалдьар. Уҥуоҕум кыйаар игин. Эһим маннык движение көрдүүр организм. Оно кыккырытык дьартынабын да диэн тренербитен ыйытабын иин. Аны улаана тутахан хүрэн кэлин диэн кыккырыны хүрэн кэлэҕин хымыйала албыннаан иин диэн курдук. Он он күн хүрбэппин. Хүрбэккин. Ол хүрбэ бириэмээр тугунаан ичэ кэсээр. Былааннанаҕын иин донно? Активно. Обычно ханньана барабын. Путешествуйду ханна быйыл ити Дубайга баран кэлбиппит. Чубатык шуба хэргэ хыдьан кэллибит. Итинник маннык хынньанар бириэмэбэр активный отдых хайыыбын заменяю. Холобур? Сутим. Хайаҕа ин таххаан ин диэн аллараа били муораны үөрэтээһин ин Ата бу Дубайга бара хадьан ха дайвинга хадьыыппыт. Онна ата барта прогулка хаамааһын бу барта хин бир хынньалан. Хөтүөлээһин, хаамааһын. Хин бир дьарык, эй маннык то движение, активное движение боларын тахар. Онто саха хэригэр ахтылҕаҥҥын таһаараргар туу гынаҕыный? Племянниктарбын ахтынахан кэлэбин. Кинилэри кытта сылдьыһатыыбын. Постоянно бириэмэлээх буоллахпына ити оҕолору кытта сылдьабын. Кинилэри кытары. Киһи халайар дьоннору. Ата улаатыахтара дьола. Улаатыахтара дии. Хаамы минньигэс бириэмэлэрэ. Минньигэс бириэмэлэрэ билиим бу. Даже марафоне хылаталлар. Дии, дьарыктаах киһини дии. Дьарыктаах киһини, бэлэм киһини хылаталлар. Антон туох Өлүөнэ хайа очуостарыгар игин? Жутун ду? Оннук хыдьахпын баҕарабын, только былаана били хайын хыдьахха наада дии. Ону хайын оруобуна туох булан хаалар. Мин сезоннарын аар көттөөһөбүн. Жартына хадьар бириэмэбэр хадьыбаппын били хайыыр була. Хыньаныахха наада, хайыхха наада режим була дии. Ол иһин даже вот Кисловодскийга постоянно хадьабын хөп, но биде экскурсия барар хынжаликпин. Потому что жарык бир даҕаны ордоҕо суох дьарыктанаан күн аайы дьарык дьарык. Если даже биир күн биир дьарыктаах буолаххына баран кэлиэххэ сөп була хасыныгар ыарахан үлэлээххин ол иһин ханьяҕын хасыҥыга харыстыгын. Аннык ол иһин бириэмэ суох онно манна экскурсия сылдьарга. Онтон айылҕаттан күүс иин ылан бараҕын да хаһыйар Дьон аха ити Манна кэллим даҕаны маннык крестигэ олох дьон а так крестик кэтэбин дьигинэ. Уонна маннык тиһаныыбын айылҕа миэхэ биэрэн бардын маннык иҥэринэн иһиэхтээхпин дии саныыбын. А чё элбэхтэ хаамарын иин була дии куорат? Туох это биһи сүүрөй була. Зеленый лук хайын була зеленый лук постоянно айылҕа сыдьаҕын иин. Ээ, онно көрсүөххэ сөп да? Онно көрсүөххэ сайын. Антон холобур били фанат оҕолор иин кэлэн дьарыктана аһыртаххына иин кэлэн кэпсэтээри иин гыннахтарына мэһэйдэтаан дуо? Күстээх дьарыкка оту били үлэ оҥоро кэллэхпинэ баша кими да көрбөппүн. Баша оннук бэбэр киирэн хаалабын. Ону мин миин кэлэн маннык отвлекайдыларын сөбүлээбэппин. Антон спокойно били растяжкалыын, там разминкалана сылдьаҕын, курустуу сылдьаҕын, оннукка мин туохпун аһаҕаспын. Аһаҕаскын. Оттон ити бэйэҕэр киирэргин наһаа элбэхтик кэпсээтин дии. Ол турукка киирэргин да. Ол турукка киирэн не тугунааны медитация оҥороҕун. Ох, Онно иин оҥорбоппун. Мин, например, старка туробун дии-дии, аны мин бэйэм билбэппин, эти аатын киһи турар Ээ, да? Итинник состояниеҕа обычно олохпор хатан киирбэппин. Инник сосредоточенный обычно олоххо кыһалынахпын да хатан киирбэппин. Баша маннык билбэппин хайда хатаннар. Но стартка таҕыстым даҕаны, бу даже дьарыкка стартка таҕыстахпына маннык хомуллан хаалабын. Ынырта хомуллабын онно. Мин бэйэм по жизни никаких Ато ардыгар ол наһаа серьезно кижик оло бэйэҕэр киирэн баҕан турар буолааччы. Инди били Сочи сүүрүүтүн көрбүтүм олох олох атын этинди. Били фанаттар маннык уһулаллар Инстаграмҥа ин көрөн астым буолааны. Бараары турар бу хардаана көрүн олох киһибит атын сиргэ маннык сылдьар курдук. Ну хомуна турар быһылаах диэн били хайыыгын. Чине уже хасырдыттын Бу уже хасын стартыахтаахпын бүгүн киэһэттэн миигин ну бэйэм маннык бэйэҥ сылгар сылдьаҕын булаах саахаланаҕын төбөҕөр барда ставка тахыаххар диэри тренерин кытта кэситэҕин былаанныгын хайыыгын уонна маннык личный энергияны тратить гыммаккын мээнэ онно манна. Олох иһин биир били киһи маннык бастаан маннык сууллан түһэр, онтон маннык хомуллан кэлэр дии кэлэр дии курдук Онтон сүүрэн инньэ туох эмит били тугу оҥоргон да обряд хайаан даҕаны маннык оҥоһоруохтаахпын, уҥа атахпынан туруохтаахпын, хаҥас атахпынан туруохтаахпын диэн суох да суеверие гин диэн. Это иһин биир били аха киһитэ айылҕатын баран аһатар Оннук обрядтаахпын, конечно. Алаадьы да? Алаадьын аһаа астаабаппын, но били иһин биир айылҕаны туган бара хатык хапылла типа арыылаах хлеб типа оннугин курдук. Хороор условия хокулар асастык алаадьы буһаргайын. Оннук боди? Гостиницаларгайын. Онтон ийэн хайдах алгыырый кэпсээрем? Видео күрэхтэһэн кэлбитим арай маннык подоконник покропу алаадьы бөҕөтө хатан турар. Жертве тиэн хономо кэлэн бу күрэхтэһэн баран, ону оказывается били хайыыр эбит алаадьылыыр эбит, ону подоконник бортуурун кэһэр, ону бэйэтэ кассирынан сүүрүүбүн полностью ата-дайа көрбөт үһү. Маннык тугу эрэ гынан барар. Ас астаан барар. Долгуйар эбит. Оны астыы сылдьан кэлэн өҥөйөн көрөр. Бары көрө олороллор семьям. Эдьиийим, племянниктэрим миин. Кини кэлэ бара сылдьан маннык көрөр. Наһаа долгуйар эбит. Ото долгуйар уонна ол тугар эмиэ алгыы сылдьар оҕоло дьэ астаан Аймахтарым бары итинник ажахай болейдылар миэхэ. Үчүгэй аймахтардаахпын. Группалаахпыт аймахтар диэн. Онно олох боростуох көстүү оргуйар хастардаттан. Күрэхтэһии. Сила ыытабыт, хайыыбыт, иннаннык маннык киэһээҥиттэн уже баһасын стартыахтаахпын. Ону бу киэһээҥиттэн уже хаҕаланар. Хаҕаланар дьэ. Уже алгыстарын ыытан киирэн бараллар дьэ. Наһаа үчүгэй дии. Ол энергиятын эмиэ хабан ылаҕын буоллаа дьэ. Ылабын, барытын ылабын. Ким тугу чуйа хаҥарар барытын впитывайдаан иһэбин. Онтон өссө атын туох дьарыктааххыный? Холобур, сүүрүттэн ураты эн өссө тугунан интэриэһиргиигиний? Маннык постоянно биир тугунан эрэ маннык хоббилаахпын иин диэн суох. Уларыйа сылдьар, но кырдык маннык творчествонан занимайся гынарбын сөбүлүүбүн. Холобура, тигинэн эпоксиднай смоланан иин типа украшение. Ну, кимиэхэ да биэрбэппин, ону просто бэйэм оҥоробун, бырҕаа типа. Онно маннык сибикилэри хомуйан гербарий оҥорорбун сөбүлүүбүн. Да. Кыракый мелкай маннык тохтору. Тыҥырах маннык оҥорор аппараттаахпын тыҥырах оҥостобун маннык сборга сылдьан кыргыттарга тыҥырах оҥорооччубун. Просто миэхэ нравится оннук сөбүлүүбүн дьарыгырбын. Онтон киинэ көрөргүн сөбүлүүгүн да? Киинэ көрөбүн аха. Биһиги көрөөччүлэрбитигэр ханнык киинэни этиэн да? Бүтэһик көрбүт это Гарри Поттер, естественно. Аны хаҥа дьылынна барытын все серии көрөбүн. Властелин колец. Тохпар сериятын эмиэ барытын хаҥа дьылынна көрөн бүтэрбитим. Типа они курдук кинилэри. Хөбүлүүгүн. Онтон бити туох спортсменнар тустарынан ин били биографическай, автобиографическай кинилэр бааллар дии. Олору ин көрөччүн да? Онуттары көрөөччүбүн, но именно легкая атлетика туһунан кинилэри көрөрбүн сөбүлээбэппин. Тоҕо дэргин барта хымыйа баа буолар. Аны маннык хороҕор спортсменнар тустарынан киинэлэр эмэ хымыйа баа буолар. Типа кэлбит слабый баа киһи биир ый дьартабын оннук күстээх буолбут. Оннук буолбат, оннук в реале буолбат хайдахтаҕына. Все приходит с опытом. Элбэх бириэмэ наада. Разве биир сыл иһэрэн чемпион буолбаккын син биир. Элбэх бириэмэ наада дьарытынарга. Травмаламмыт, атаҕын тоһоппут уонна үс хонон баран кыайбыт. Инник диэн хымыйа те вообще. Сиһин быспыт уонна кыайбыт диэн типа хымыйа. Это мин билэбин бу хымый, хымыйа баай. Эбитер типа кылгас баай бириэмэ дьартынан кыайыллар дии кинилер. Оннук буолбат хаандаҕына. Өйдөөтүгүт да Барыта элбэх үлэттэн кэлэр барыта. Ону көрөн ылыммаккын. Ылыммаппын. Ante биографическай киинэлэри көрүөххэ сөп. Онтон көрөр эти биографическай киинэлэр диэтинни бу билигин хотордоотуттан били футбол короля Пеле куһаҕан буолбута дии. Киһи барыта билигин Пелени көрөр дии. Ол киинэтин көрөр эбит. Мин билигин көрдөҕүм аайы табаарыстарым бары стористар барыта. Пелени. Көрбүтүн да ол киинэни? Көрүлүппүт. Пока бу хака хэрээр кэллэхпинэ маннык бириэмэ хоптон хаалар. Дьоҥҥун кытары алтыһар буоллаан да? Дьар хим бир жар иккиҥҥэ иккитэ жартынаҕын, ол быһыгар хим бир восстановительный процедуралары оҥороҕун хайыгын маннык свободный бириэмэ аҕайах баа буолар хэп. Уонна булаана бэйэм хака хэригэр кылгас баа бириэмэ кэлем дьинаар бу биир ый буола кэллим, онтугун миэхэ уаха инде курдук биир ый быһа дьону. Ол иһин булаана маннык кини көрө олоруом да ол бириэмэҕэ инде курдук короче даже бириэмэлээх буоллахпына наар ханар ыксыһыдьар курдукпун ол кылыс бириэмэ барытын гыныахтааххын табаарыстаргын карталаргын аха ол всякие документ тиҥин араас онно бартан хомуйахха хайыхха наада мин биир элбэх буллаа диэбит киһи туга түргэн баатык ааһар бириэмэ Киинэ көрөргө даже бириэмэ суох пока. Сборга бардахпына көрөбүн аха. Сборга бардах. Онно бартым маннык эти инстаграмҥа була-була сохранить, сохранить. Дьэ уонна ону көрөҕүн дии. Онтон туох били этэллэр дьэ холобур киһи дойдутугар кэллэҕинэ бар маннык арыллар дииллэр дьэ арыллар саҥаҕа арыллар. Эн буоллаҕына холобур били сүүрүөн иннинэ, күрэхтэһиэн иннинэ оннук айанныыргын сөбүлүүгүн дуу? Холобур хахан сиригэр кэлэн бараҥҥын ханна эрэ күрэхтэһэ барыаххын иһин сөп дуу? Ата биһиэнэ барыта маннык туох буллаа дии. Эти сбортан хаһыс эрэ күн түһүөхтээххин иһин. Ол оннук маннык хайыыр ох бириэмэ суох. Уонна айан киһи һылайар айаҥҥа Энергиятын. Ол иһин как минимум били суол кыраны кыра бириэмэни ылыан наада. Ол иһин оннук кэлэр барар туох. Онтон ол күрэхтэһэ бараргар холобур күрэхтэһэ барар сиргэр хас күн буолуоххун нааданы били маннык салгынын тыынан эҕэрийэн Мин наар үһүс күммэр стартыыр этим. Онтон билигин арыы чугатыахха диэн кэсэппиппит тренербин кытта. Иһин арыы эрдэ түһүөхтаахпыт быйыл. Быйыл дьэ. Ото ону боруобалаан көрөҕүн. Хаҥа боруобалаан көрөҕүн. Хоох эрдэ оннук стартыыр этибит. Үһүс күҥҥэ эмиэ стартыыр этим, онно хаһыс эрэ күҥҥэ эмиэ этэн ол били эрдэ эрдэ түһэн эмиэ стартыыр этибит. Онтон бу Франкфурга просто били өр баай перелеттаах ол иһин түөрт күнүнэ түспүппүт. Бу чахатамматаҕа. Туох этэй? Билигин буоллаан токуйдаан көрөххө эрэ. Хардаана 5 сылынан хайдах Аты мин төбөбөр уже семья буолан олоробун оҕолордоохпун иин деп курдук олоннук көрөбүн бес Она хүм бир жартына хажам. Онно дьарыктана хайдьаан. Син биир сүүрэ хайдьаан. Миэхэ сүүрүү диэн дьарык диэн туох буолбутах били, тугу эрэ гынааһын буолбутах били. Обычно ки кремнанаан иһэригин ди просто кремнанаан ди ол оннук курдук например. Хасарда уу иһэҕин ди ол оннук курдук күннээҕи олоххо баар буолуохтаах занятие. Олоххун кытары бииргэ алтыһа сылдьар дьарык буоллаҕа да Мин олоҕум булла дии уже бу сүүһүтэ суох уже мин хатаан сылдьыбаппын төбүн маннык кыһыйаан уже этин кычкаланан хайаан киирэн барар дии хаамай билигин буоллаҕына маннык кумир оҥостор киһин кимий ту кумир буолу да Кинини көрө-көрө олох астынаҕын, эбэтэр ханыы-ханыы астынаҕын. Мин кыра эрдэхпиттэн мечтам ити тренерим сүүрбүт күрэхтэһиилэрин сүүрүөхпүн баарабын. Колумбураас, Два океана диэн. Ол иһин марафон кэнниттэн итиннэ холонон көрүөхпүн баарабын. Ол иһин Тренерим результаттара, кини дьарыктара миэхэ маннык тух ыҥыра тураллар. Эн ини гыныхмаарабын, кини оҥорбуттан оҥорохмаарабын. Ол тренерим дии саныыбын. Татьяна Жиркова. Сүүрүктэр эттэрин, хааннарын, сииннэрин сүүрүү кэнниттэн хайдах бастанабый гыналларый? Нэдиэлэҕэ, например, сэттэ күн баар буллаҕына, түөрт күн биһиэхэ восстановление обязательный. Икки күн банник, четверг, среда, четверг, онно воскресенье обязательно. Либо среда, онно воскресенье. Онно вторник, пятница массаж. Күстээх үлэлэр кэннэ. Эббэһээт нэдиэлэҕэ иккитэ массажка сылдьабын, онно иккитэ банникка сылдьабын. Либо источники, либо банник. Банникка ол били саунатыырым ити били эккен ититэҕин. Это холобура мырсын күүрэн хаалар була дьыбытта онон кириҥин тымнатаҕын була банникка киирэн итиигэ олороҕун онтон тымныыны куттаҕын мырсын итийдэҕинэ хымныыр була дии чоҕуна травмалар иҥ буолбаттар Он на массаж дейдин да? Массаж расслабляющий, да? Ага, спортивный массаж. А то Киргизия массаж оҥороллорунна. Барыта бар дии. Киргизия улаана ити мин Болстыри диэн сиргэ олоробун. Онно Чөчү Гуля диэн үчүгэй маннык бэйэтэ айылҕаттан маннык шаманка курдук чүчэ бар. Шаманка курдук буолбутах, но Айдарыылаах. Ото хомуйан маннык компресс оҥорор иһин. Тох бар Россия маннык действующие спортсменнара, например, легкоатлеттар, марафонистар, бары киниэхэ сылдьаллар. Ачахай билэр маннык. Маннык ну мин киниэхэ уже хастаһыл була сылдьыбытым дии. Ол иһин мин мырсабын маннык холобур киһи парикмахердаах бытта. Чөчү парикмахердаах, биир парикмахерга постоянно сылдьаҕын. Кини эйиэхэ хайдах оҥорору билэр, эн баттаҕын структуратын билэр, ону курдук массажист биир булуктаах. Маннык атаҕын мышцын хайдах сылдьарын барытын маннык тыытан билэр онно. Ой, бу уларыйан хаалбыччы бу инде курдук короче билэр. Ити ол чүчүгүүлэ элбэх травмабын чүчүгүүлэ эмтээбитэ. Манна дьахдах иҥин араас докторга бардар сылдьыбытым. Били элбэх травма буолар дии биир. Ону чүчүгүүл тоҕо Уонна парикмахердааххын да бэйэн? Это ага. Холобура, Кисловскга биир парикмахерга сылдьабын постоянно. На сылдьар ону постоянно биир парикмахерда. Оны хаха херерме биир парикмахерда. Ото онно били туох ыйым буолар, спортсмен буоларым быһыытынан мээнэ бөх киһиэхэ туттараргын иһэ билээбэтим буолуо. Массажистка, аха, хайаабаппын. Ол иһин били массажиһым ханнара бараал бытиин буллаҕына эридинэбин аан. Уже атын киһини хайыхха наада, ону били мин уже массаж каһадьыыты мин ырааттаҕа диэбит, ону мин үчүгэй массажиһы куһаҕан массажистын араарабын хөп. Куһаҕан диэн бутах. Мин организммар хөптөөх массаж бар, уонна мин организммар хөбө массаж бар. Мин мышцам ылынар массажиһа уонна ылыман массажиһа бар. Аны ол итинник булар эмиэ борсой баа буолбатах. Ол иһин биир сыдьар киһим ханна да барыахтаах. Кэчи гүлэ наар ыйтар хаһан кэлэҕэний диэн. Аны эн хох берем, мин хох беремер холбора билин Москваҕа үлэлии сыдьар. Кэлэрбэр кэлэр. Ээ, наһаа үчүгэй Хайыр, постараюсь гынар. Махтал киниэхэ. Онтон таҥнар таҥаскар хайдах таҥнаҕыный? Это таҥнарбын сөбүлүүбүн. Кыраһыбай таҥастар таҥнарбын сөбүлүүбүн. Но в основном спортивный стилляхпын. Потому что уже образ жизни били. Постоянно айанны сыдьаҕын, хайыгын. Но люблю красиво одеваться. Онтон лицо компании буола дьутун дии, оннун кыратык кэпсиигин да. Лицо компании да. Adidas да. Это профессиональный спортсменнар маннык контрактаах буоллар дии любой туохха ханнык эрэ фирманы кытта аны миэхэ айдастар таххыбыттара үс сыл үчүбат күллээппит онтон че туох буолан ситуация буолан Adidas Россияттан баран хаалбыта дии ол онно тохтоппуттара бартын Аты Киргизия барды Киргизия Киргизия спортсменнарын российскай Adidas хайыыта эмиэ Казахстана эмиэ пока билигин контрага суох дьабын но тухтар аҕайах предложениялар баалар но пока еще вариант кэтэһэ дьон Онтон атаҕын таҥаһыгар буоллаҕына билигин проблема баар дуу суохту булаҕын да били модельгин бэйэн Антон аха булабын хадар маны ким биир тахаллар били атах спортивный тухтар тахаллар оны бээлерин таҥастарын например пробаҕа ыыталлар тугу эрэ сөбүлүүбүн тугу эрэ сөбүлээбэппин оннук типа ол иһин атах таҥаһыгар бэйэм да ылынабын туох үчүгэйин билэр буллаҕым дии оннук бу аха. Онтон дьахтар маннык кэтэр ити симэхтэриттэн тугу ордороҕунуй кыһыл көмүһү дуу, үрүҥ көмүһү дуу? Украшение наһаа хайаабаппына. Вообще украшением почти суох. Аты маннык биирдэ кэтэр бу туохтаахпын. Онно ол били мин украшение баҕарабын иин диэн оннук вообще оннук тугум суох. Ата харысхаллааххын да? Крестиктаахпын. Крестик кэтэҕин. Крестик кэтэбин. Онтон аҥаарым нуучча буолан нууччалыы туохтаахпын. А так бэйэм итэҕэлим хахалыы буллаай. Ото иһин биир крестик диэн оттон отут таҥара диэн хайдаҕа эйиэхэ ким туох Мин маннык быдан хахалыы итэҕэллээхпин. Холобура күүһү айылҕатта ылабын. Церковька редко сылдьыахпын сөп. Крещенныйбын бэйэм. Кыраһардахпына крестик гыммыттара. Но иһин бир бile таҥараҕа тиийии биһиэхэ через айылҕа через буллаа диэн. Ол иһин быдан инник тухха көлгө сылдьан игин ууттаан маннык көрдөһөҕүн хайыгын айылҕаттан көрдөһөбүн. Кинигэ ааҕа? Бириэмэлээх буоллахпына. Ханнык кинигэлэри? Э мин туохтары ин психологическай ин наһаа хайаабаппын. Маннык тугу детективтары ин ааҕабын. Ээ, художественнай ин кинигэлэри. Эти детективтар наһаа үлүүбүн. Туох автортан тутулуга суох любой детектив Любой детектив Василий Егоров аахпытым. Василий Егоров да? Саха сирин детективин. Аа, не эппиттэрэ. Аны мин булбакка дьон ол кинигэтин. Аҕан көрөр наһаа үчүгэй дииллэр. Да? Ти итини ин культура хөбүлүүбүн аха. Тот түбэлтэ кэпсэтэргин хөбүлүүгүн тотту? Эһох наһаа. Потому что мин постоянно биле хоҕотоха дьоммо сбордарга. Аны сборга хороор кэллэххэ билбэт дьиэлэргэр хоноҕом быта. Наар биле ол ужастары иһин көрөрбүн наһаа сөбүлээбэппин. Но маньяктар тустарынан киилэри көрөрбүн сөбүлүүбүн. Убийцалар ин тустарынан көрөрбүн сөбүлүүбүн. Да. Да интэриэһинэй баа буолар разгадката ничего буолар. Олон тукатын. Ото детектив ааҕар киһи оннук били туохтарын арыйарын интириэһиргиирин буолуо дии. Это интэриэһинэй баа хороор. Наһаа үчүгүйдүк кэпсэттибит Сардаана. Ага, мне очень приятно. Билим буоллаҕына бу көрөөччүлэрбитигэр Бу кэлэр көлүөнэ ыччаттарга бэйэн этиигин, тылгын тиэрдэргэр баҕарабын. Мин хас биирдии киһиэхэ сөбүлүүр идэҕитин уонна били сыалгытын булун диэхпин баҕарабын. Оҕолорго, эдэр ыччаттарга игин киһи холобура успех Биэһэн бырыһыана эн тугу баҕараргын булуохтааххын, бэйэҕин булуохтааххын. Бу направлениеҕа мин үлэлиэхпин баҕарабын, бу манан дьарыктаныахпын баҕарабын, бу манна мин маны ситиһиэхпин баҕарабын диэн. Ол ону буларгытын баҕарабын. Ол кэнниттэн ону ол направлениеҕа үлэлиэххит наада. Бэйэҕитин булун диибин. Бу манна бу кэпсэтиибит иннинэ эн бу суруйдун дии ахара. Чэ барыта көстөн иһиэ. Уонна Сардаана илии баттаһана. Ити табаарыстарбын иин кытта маннык хаамай туттар тылбыт ити. Чэ барыта любой ситуация маннык ыарахан да буоллун, чэпчэки да буоллун, любой ситуация барыта көстөн иһиэ диэн иннигэр эрэллээх буолуохтааххын. Наһаа үчүгэй. Сардаана эн аартыгын Куруутун арылла турдун, Олимпиадаҕа кыттаҥҥын бастакы миэстэни ыларгар баҕарабын. Махтал. Уонна оттон бары Саха сирин олохтоохторун кытта ыалдьыахпыт диэн эрэнэбин. Уонна хайаан даҕаны эн Париж куоракка тиийэҥҥин сүүрүөн диэн баҕа санаабын этэбин. Спасибо. Уонна уонна бу светки дьорбөтүн туттарабын. Спасибо. Баһыыба кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна кэлбит саҥа сылынан ититик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү көрөөччүлэри эмиэ 2023 сылынан ититик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын куруутун инники күөҥҥэ сылдьаргытыгар куруутун.